Thesalon kawhhran hnenih Paul cakuat pahnihnak, bung 3 cang 1 ihsin cang 18 tiang siarnak kan nei tlang pei. Kan hrangah thlacam uh. A netnak ah u le nau tla, Bawipa ih thuthang cu nanmah lakih a karhzai bangtukin zamrang in a karhzai vivonak dingah le sunloihnak thawn an cohlannak dingah thla in camsak uh. Bawipa ih thuthang cu mi hmuahhmuah in an zum lo ruangah Pathian in mi ṭha lo le misualral pawl hnen ihsin in runsuak dingah thla in camsak uh. Sikhalsehla Pathian cu rintlak a si. Amah in thazaang a lo pe ding ih misualral pa hnen ihsin a lo humhim ding. Kan lo zirhmi pawl hi nan thlun rero ih hmailam khalah nan thlun vivo ding ti Bawipa ah rinsannak kan nei. Pathian duhdawtnak le Khrih ih a lo pekmi tuartheinak cu tam sinsin ih nan theih theinak dingah Pathian in lo hruai vivo hram seh. Hnaṭuan ding ṭuanvo. U le nau tla, kan thuzirhmi bangtuk ih a thlun lotu unau pawl le mizangzel pawl cu hrial uh, tiah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in thu kan lo pe a si. Kan tuahmi vek ih tuah ding cu nan thei fiang a si. Nan hnenih kan um lai ah khan zangzel in kan um lo. A man pek loin kan lakmi zianghman a um lo. Kanmah rori in kan ṭuan, kan cangvai ih zo hrang hman ih thilrit si lo dingin a sun zan in kan ṭuan a si. Hiti ih kan ṭuannak cu nanmah ih bom dingah dil theinak thu kan neih lo ruangah a si lo. Nanmah ih cawn dingah kan ṭuanmi a si. Nan hnenih kan um lai ah khan hna a ṭuan duh lotu cu rawl khal ei hlah seh, tiah kan lo sim ṭheu. Hiti ih kan lo simnak cu nanmah sungah mi hrekkhat zangzel in an um ih hnaṭuan zianghman zuam loin midang hnaihnawh lawng an thiam. Cubangtuk ih a nungmi pawl hnenah felfai te ih nung dingah le mah ih pumcawmnak hrang ṭuan ve dingah Bawi Jesuh Khrih hmin in kan forhfialmi le ralrinnak kan pek duhmi an si. Sikhalsehla nannih u le nau tla, thil ṭha tuah cu ning hlah uh. Hi cakuat sung ih thu vekin a thlun duh lotu nanmah sungah an um men ding. Cubangtuk mi cu zohman in pawl hlah uh. A ningzak seh, asinain ral vekin zoh hlah uh. Unau bangtukin nun sim uh. Thunetnak. Daihnak hram a simi kan Bawipa in daihnak cu a phunphun in ziangtik caan khalah lo pe hram seh. Bawipa cu nan zate hnenah um hram seh. Keimah Paul in cibai ka lo buk timi hi keimah ih kut rori in ka nganmi a si. Ca ka kuatmi kipah hiti in ka hmin ka khen ih ka ngan a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak cu nan zate hnenah um hram seh. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.